Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha ilah wa syafa'atu rasulillah wa hajatilah hajatukum salah habarat jami'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Abi Hurairah ya? 12 toh? Hadis berkata. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an Kala ngendika sinten Abi Hurairah sami tu midanget sapa ingsun. Sami tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Kanjeng Nabi. Yaqulu hale ngendika sinten Kanjeng Nabi, inna umati sak temene umatku, iku yaktuna padha teka sapa umati, yaumal kiamati ing dalem dina kiamah, hurran bisa apa ya? Huran hale wong kang bahasa mbiyen ki sumringah wajahe. Sumringah. Nah, bahasa Indonesia ini cemokoan. Hah? Ya, kedur. Huran hale wong kang sumringah raine, huran hale wong kang sumringah raine. Mu'ajjalin tur kang mencorong, muhajjalina tur kang mencorong, min asaril wudu tur kang mencorong sikile. So, mu'ajjalin tur kang mencorong sikile. Mukane bersinar, kakinya juga bersinar. Mu'ajjalin antur kang mencorong sikile, min asaril wudu sangka bekas wudu, min asaril wudu sangka bekase wudu utawa labete iso. Min asaril wudu sangka bekase wudu utawa labete wudu. Jadi nanti umatku dia mau kiamah itu mukanya bersinar, kakinya juga bersinar disebabkan karena dulu di dunia itu sering menjalankan wudu. Faman mongko tai sapa wonge, iku istatoa kuwasa sapa man utawa mampu. Iku istatoa kuwasa sapa man mingkum hale tetep sanging sira kabeh, ayutila yen toh ndawake sapa man, ayutila ing yen toh ayutila ing yen toh ndawake sapa man hurratahu ing sumringah, hurratahu ing sumringahe man utawa mencoronge man, mengkilate man iso. Hurratahu ing sumringahe man utawa mencorote man. Fal yaf'al mongko agawe sapa man. Fal yaf'al mongko agawe sapa man.
Muttafaqun alaih. Nah, aku biyen fal yafal iki komplit. Fal yafal mongko agawe sapa man ing huron. Jadi makule disebutke tapi apa kira-kira akan huron. Fal yafal mongko lakonana utawa agawe sapa man ing huron. Ya, maka sehingga Rasulullah menyarankan kalau kalian mampu untuk tadi sinar kaki sinar muka ini semakin banyak semakin panjang ya semakin lebar maka lakukan. Berarti ini mensosialisasikan kalau kita wudu ya jangan batas minimal. Jadi kalau siku mama itu kalau iso ya berarti wudu di atas siku ya karena apa air wudu itu nanti di akhirat akan menjadikan anggota ini apa bersinar bercahaya. Muka umpama di sini. Akhirnya ya sudah kita bisa basuh sampai bawah supaya apa? Oh nanti di akhirat muka kita bersinarnya semakin apa? Kaki juga gitu walaupun batas minimal mata kaki ada kesempatan sampai betis ya dan itu tidak mengganggu umpama. Oh ternyata celananya bisa ditarik ke atas atau sarungnya bisa diangkat ya sudah pakai sampai betis. Biar apa? Semakin banyak anggota wudu kita semakin lebar, semakin panjang, semakin tinggi, maka nanti di akhirat juga apa? Cahayanya semakin apa? Banyak. Oke. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah kemana? Sini toh. Qalat ngendika sapa Aisyah kana ngendika kana ila akhirih kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku gawake ya nih iku yuk jibu membikin kagum. Iku yuk jibu gawake hu ingkang jenabi apa atayamunu dinginake anggota sing tengen apa atayamunu dinginake anggota sing tengen fi tanah ali fi apa bingung tanah ulihi ya fi tanah uli ing dalem nganggo tlumpahi berarti sandal. Nah bahasane biyen ngerti terumpah ya jadi terumpahi basa biyen fi tanah uli ing dalem nganggo terumpah Kanjeng Nabi fi tanah uli ing dalem nganggone terumpahe Kanjeng Nabi ing dalem nganggo terumpahe Kanjeng Nabi watarot julihi ya watarot julilan jungkatane Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi iki seneng ya kalau memulai sesuatu itu dari anggota yang apa? Kanan. Berarti wudu sing apik kanan tangan kiri. Selagi anggota itu bisa dipisahkan. Nah, muka tidak bisa dipisahkan ya nggak usah berarti sebaruan kanan. Nah, oke. Nganggo sandal, nganggo berarti sing apik kanan se. Nganggo sepatu ya sing apik kanan se. Tapi nak lepas walike, nak nyopot berarti jungkatan. Kita yang jenengan rambut gandek gitu. Sebelah kanan saya. Makanya sebenarnya segala sesuatu itu kalau dilandasi dengan pengetahuan itu akhirnya semua jadi ibadah. Tapi satu syaratnya harus landasi ilmu sih. Nah sekarang yang jadi pertanyaan kan gini, wongnya urung ngerti tapi wis bener ngono lho. Paham ndak rasane? Jadi wongnya urung ngerti standar hukumnya tapi ya
Itu kualitasnya dengan yang tahu, dengan yang belum. Itu pahalanya banyak yang tahu. Makanya pentingnya ilmu itu di situ. Yo nak nirune bener, nak nirune salah. Gitu loh. Tapi kalau kita sudah tahu, oh ternyata pakai sepatu, pakai sandal harus didahulukan yang kanan itu, wah kualitas itu. Sehingga kelihatan hal-hal yang sepele, mungkin hal-hal yang duniawi, tapi ternyata jadi ibadah, amal akhirat. Ya, ini tadi. Maka yuridu sawabat dunya kan fa indallahi sawabud dunya wal akhirah. Nanti surat An-Nisa kan gitu. Nah, orang cuma mengharapkan motivasinya dunia saja, orang itu rugi karena setiap aktivitas itu bisa bernilai dunia dan bisa bernilai akhirat. Jadi umpama nggo sepatu kan kayak tok pantes tak rugi. Ya sepatu itu juga harus jadi ibadah. Sisiran itu juga harus jadi ibadah. Tapi itu semua tergantung dari motivasi. Makanya minimal mengucapkan bismillah. Cuman kok ya Allah sambil jungatan mudah-mudahan dengan bersisir ini dosa-dosa yang dari rambut saya keluar semua. Tapi kita ya orang-orang menunggu ya. Oke. Wa tarajulihi lan jungkatane Nabi jeng Nabi wa tahurihi lan sesucine Kanjeng Nabi fi sakni lan ing dalem kelakuane Kanjeng Nabi wa fi sakni lan ing dalem kelakuane Kanjeng Nabi kullihi yo sekabehane saknihi wa fi sakni lan ing dalem sekabehane kelakuane Kanjeng Nabi kullihi yo sekabehane saknihi mutafaqun alaih. Jadi Rasulullah itu memang itu segala sesuatu dimulai dari yang kanan. Pakai sandal, bersisir, bersuci. Ya, ini biasakan dengan yang Wa an Abi Hurairah mutafaqun alaih ai hadza hadis mutafaqun alaih wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an qala ngendika sinten Abi Hurairah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lek ngendika idza tawadhatum ing dalem nalikane wudu sapa sira kabeh idza tawadhatum ing dalem nalikane wudu sapa sira kabeh ing dalem nalikane wudu sapa sira kabeh fabda mongko ngawitana sapa sira fabda'u ya fabda apa fabda'u ya fabda'u mongko ngawitana sapa sira kabeh fabda'u mongko ngawitana sira kabeh biyaminikum ya biyaminikum kelawan anggota tengen sira kabeh biyaminikum kelawan anggota tengene sira kabeh akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al arba'ah imam papat wasohahalan lan nyohehake hu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah ini landasan hukum bahwa pada saat kita wudu sebaiknya dimulai dari anggota yang yang kanan. Idza tawadhatum fabda'u biyaminikum. Pada saat kalian berwudu maka biasakan mulai dengan anggota yang kanan. Ini lebih baik. Wa anil Mughirah betul Mughirah ya wa anil Mughirah ibnu Subah ya radhiyallahu an apa dawu anan nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tawadhu'a wudu sinten Kanjeng Nabi iku tawadhu'a wudu sinten Kanjeng Nabi fama saha mangkon nuli ngusap binasiyatihi sinten Kanjeng Nabi ya binasiyati kelawan gun-gunane Kanjeng Nabi binasiyati kelawan gun-gunane Kanjeng Nabi wa alal imamati lan sertane serban gitu.
binasiati ing ngatasé aja kelawan ya makulae binasiati ing ngatasé bun-bunane Kanjeng Nabi wa alal imamati sertane serban ya sertane serban wa khufaini lan muzah ki sepatu khuf itu sepatu ya wal khufaini lan muzah loro akhrajau Muslim. Jadi dalam satu kesempatan ternyata Rasulullah pada saat dia wudhu kok ternyata menggunakan serban yang sudah diikat kan angel dilepas toh. Nah, umpama baru wudhu dilepas neh, terus bar wudhu digune, ya mau wudhu dilepas kalau setelah wudhu kelamaan akhirnya boleh. Jadi tidak melepas serban, tapi air untuk membasuh rambut tadi ditaruh di atas apa? Serban. Cuma konsekuensinya ya serban ini berarti apa? Basah. Yang kedua catatannya sekiranya serban itu kalau air itu bisa menembus ke bawah. Nah serban ya. Jadi kayak perempuan-perempuan itu ya akhwat atau muslimat itu kalau wudhu di sarana umum kalau dia melepas jilbab kan auratnya kelihatan. Apalagi tempatnya tidak dipisah. Itu boleh dia wudhu kemudian diusapkan apa? Jilbabnya itu tadi. Dengan catatan apa ya nak wong wedok ciput ya saurunge jilbab iki biasanya ana anune sik mbok ya jare ora paham. Nah kuwi yang penting itunya juga tidak apa bisa tembus air lah jangan sampai menghalangi apa air. Dan kok menghalangi air kan berarti tidak kena rambut akhirnya ngalir ke bawah. Nah imamah ya serban tadi itu sekiranya air tetap apa? Tembus ke bawah. Kalau nggak tembus ya nggak bisa. Ya. Kecuali muzah, beda dengan muzah. Imamah beda muzah. Nak sepatu, diusap sepatunya itu justru jangan sampai air kena kaki yang di dalam sepatu. Beda ya kasusnya ya. Ini. Nah, kenapa? Karena gini, lu cantik banget kan belum lebaran ya udah enggak apa-apa buat ngaji oh ya jadi nak khufah uzah itu malah justru itu kan dianjurkan nanti ada setelah ini cara memakai apa uzah nah itu malah sepatunya itu malah nggak boleh tembus air cuma sebelum memasukkan kaki ke sepatu tadi harus diusahakan harus bersuci dulu berarti harus wudhu sehingga nanti suatu saat batal dia boleh tidak lepas sepatunya tinggal diusap sepatunya sing diusap ya ndhuwur ora sing ngisor walaupun logika berpikir harusnya sing bawah sing diusap karena yang kotor apa nah, tapi yang diusap suruh apa itu wes kalau itu Anda tidak bisa mendebat Anda karena itu memang sudah merupakan sunatullah maksudnya itu yang dilakukan Rasul ya kayak kemarin itu loh kenapa sih harus pada saat najis muhaladhah kok dituju terus kemudian yang satu pasir debu kan gitu bukankah sekarang ada sabun ada itu sudah sunatullah sudah ketentuan oke nah untuk muzah tadi itu pun dengan catatan muzahnya harus di atas mata kaki jadi nak ketok mata kaki ini lah itu oleh kan gitu ya. Ini makanya itu dulu kan lebih identik pada karena di sana itu musim panas, musim dingin sehingga biasanya kalau musim dingin itu kan sudah pakai gituan sekalian rapat kalau mau melepas itu kan akhirnya diusap apa? Usah. Mengganti untuk mengusap apa tadi? Wa an Jabir radhiyallahu an wa an Jabir lan saking Jabir radhiyallahu an wa an Jabir ibnu Abdullah radhiyallahu an fi sifati haji Nabi ing dalem mertelake hajine Nabi utawa mertelake sifat hajine Nabi sifat diateke mertelake fi sifati haji Nabi ing dalem mertelake hajine Nabi sallallahu alaihi wasallam
Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, ibda'u ngawitana sapa sira kabeh, ibda'u ngawitana sapa sira kabeh bima kelawan perkara utawa barang, bima kelawan perkara bada'a kang ngawiti al sapa Allah bihi kelawan ma ya bihi kelawan ma. Ini lho kan. Nang Al-Qur'an kan ana bahasa inna sofa wal marwata min sa'a irillah. Makanya cara menjalankan ibadah itu ya sesuaikan yang disebut Allah dulu. Oh berarti kayak sa'a itu dari sofa ke marwah. Paham ya? Kayak wudu itu dalam surat Al-Maidah yang dikatakan kan muka, tangan, rambut baru apa? Nah, maksud hadis ini wudu Anda itu harus tertib, urut, nggak oleh bolak-balik. Walaupun sebenarnya ya dibahas semua nanti. Ini maksud hadis itu tuh gitu. Maka di sini dikatakan ibda'u bima bada'allahu bihi. Mulailah kalian dalam segala aktivitas seperti dengan apa yang Allah mulai. Jadi bagaimana Allah menyebutnya, yaitu berarti artinya adalah urut. Kalau dalam konsep rukun wudu itu adalah tertib. Jadi yang muka dulu, setelah itu tangan, rambut baru apa? Yang 4 anggota ini. Ya, kemudian tangan, kemudian masukkan air dalam hidung. Ya sudah, misalkan cuci tangan dulu. Karena Rasulullah kan gitu, dulu. Kemudian masukkan air dalam apa? Hidung. Setelah itu baru muka, tangan, rambut, kaki. Jadi bahasa hadis ini pengen mengajak kita kalau wudu itu harus urut tertib. Jangan mentang-mentang yang penting ini akhirnya kaki sih, dari kaki rambut, setelah rambut muka, tangan, bolak-balik tidak bisa. Maka inilah standar hukum bahwa ibda'u bima bada'allahu bih. Ya. Ahroja ngetokake gue ngati sapa An-Nasai Imam Nasai hakadha ya. Bilambil amri hakadha ya kaya kene ya hakadha ya kaya iki hadis bilambil amri kerawan lafaz perintah ya. Bilambil amri kelawan lafaz perintah. Wa utai hadis ing Muslim ing dalam sandinge Imam Muslim bilambil khabar kelawan gawa lafaz khobar. Nah, Nasai ibda'u itu perintah. Tapi Imam Muslim ibda'u itu khobar. Informasi saja. Sehingga mau pilih mana? Kalau perintah berarti itu kan akhirnya dijadikan standar hukum menjadi rukun lagi. Nah, Imam Syafi'i tartib itu masuk dalam kategori. Wa anhu lan saking Jabir radhiyallahu an kala ngendika sapa Jabir kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida tawaddoa nalikane wudu sinten Kanjeng Nabi iku ida tawaddoa ya nalikane wudu sinten Kanjeng Nabi sapa Kanjeng Nabi adaro mongko nglakokake sapa Kanjeng Nabi alma ing banyu alal mirfaqaihi ing atase sikut lorone Kanjeng Nabi ala mirfaqai ing atase sikut lorone Kanjeng Nabi akhraja ngetake hu ing adus sapa Darut Qutni bi isnadin dhaif kelawan sanad kang lemah. Dadi nek jenengan wudune ngene iki berarti kene kan ngubengke. Paham ya? Makanya bahasane itu kan idza tawaddaa pada saat Rasulullah wudu ya ada alma ala mirfaqaihi. Jadi pada saat air ini sampai ke sikut
Ini suruh apa? Jadi oke. Sehingga itu hitungannya satu. Paham toh? Satu putaran sampai atas ini hitungannya apa? Memang nak rasul para kene jadi baju begini ini. Tak wae dhewe kan gini. Soalnya kerane. Nah, itu sampai gini, Pak. Akhirnya biasanya ya anak ini konsekuensinya kemana saya bilang enggak. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wudu'a ora ana wudu kang sempurna iku maujud. Gak sakai iku maujud wis selesai ya. La wudu'a ora ana wudu kang sempurna, la wudu'a ora ana wudu kang sempurna. La wudu'a ora ana wudu kang sempurna liman keduwene wong lam yakur liman keduwene wong lam yakur kang ora nyebut sapa man lam yakur kang ora nyebut sapa man lam yakur kang ora nyebut sapa man ismallah ing asmane Allah ya. Ismallah ing asmane Allah utawa ismallah ing bismillah alaihi ing atase wudu akhraja ngetokake ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah bi isnadin dhaif kelawan sanad kang lemah wa inna bi isnadin kelawan sanad dhaifin kang bi isnadi dhaifin kelawan sanad sing lemah wali Tirmidzi lan iku kedue Imam Tirmidzi an Sa'id Ibnu Zaid saking Sa'id Ibnu Zaid wa Abi Sa'id lan Abi Sa'id nahwu utawi padane hadis Abi Hurairah nahwu utawi padane hadis Abi Hurairah iki waqala lan ngendika sapa Ahmad Imam Ahmad la yasbutu ora jelas utawa ora tetep fihi ing dalam hadis apa seon suwiji-wiji nih landasan hukum tidak akan sempurna wudu seseorang kalau wudunya tadi tidak dimulai dengan menyebut apa? Bismillah. Makanya pentingnya bismillah di situ. Kullu amalin la yubtada'u bi bismillahi fahuwa maqtu'un. Setiap amal kebaikan yang dilakukan tanpa dengan menyebut bismillah ya, tanpa menyebut apa? Berarti keberkahan amal itu berkurang. Ya maktuun itu terputus. Sehingga dulu kalau saya ngaji itu dicontohkan sama guru saya, nah orang melakukan kebaikan tidak dimulai bismillah itu seperti binatang cacat. Binatang apa? Entah buntutnya tugel, entah sikile pincang, sehingga harga jualnya berkurang. Paham enggak? Setiap kebaikan yang tidak dimulai dengan ucapan apa? Makanya akhirnya cuma nanti yang jadi permasalahan kan gini, sering terjadi diskusi itu gini, apakah bismillah itu sudah mewakili niat? Paham tidak rasanya? Nah ini jenengan harus bisa jelaskan, karena antara bismillah dengan niat itu dengan menggunakan hadis yang berbeda. Paham ya? Konsekuensi hukumnya beda. Nah amal kebaikan yang tidak dimulai bismillah itu konsekuensinya cuma sebatas keberkahannya paham ya? Tapi nah amal yang tidak dimulai dengan niat berarti amal itu tidak sah. Konsekuensinya beda. Berarti antara bismillah dan niat itu suatu yang berbeda. Amal nggawa niat tapi orang dimulai bismillah sah cuma berkurang. Paham tak? Amal tapi orang niat tapi bismillah ya tetap orang sah. Karena belum ada motivasinya. Makanya kenapa kita dilatih guru-guru kita itu setiap aktivitas kon niat sih. Nawaitul wudu'ah. Ya memang Kanjeng Nabi ra ngomong ngono. Tapi kan kuwi gambaran implementasi daripada perintah untuk niat. Gitu loh. Rasulullah tidak jelaskan nawaitul wudu'ah kok. Ya memang enggak. Sebenarnya niat itu kan fil qalbi. Cuma Imam Syafi'i menyampaikan dengan kata-kata nawaitul wudu. Itu apa?
Untuk melatih. Sehingga lisan itu menolong hati kita mengucapkan apa yang diucapkan oleh lisan. Gitu loh. Ya karena kita itu hukum fikih itu yang visual-visual dulu. Nah hati kan urusan kita dengan siapa? Yang kedua saya kira untuk anak-anak ya memang harus dilatih dengan hal yang demikian. Nawaitu wudu'a li raf'il hadasil asghari fadhalillah. Soalnya kalau anak-anak enggak mungkin nak wudu mengati yo musafir orang mungkin. Karena masih apa? Nah jenengan masih iso, nah anak-anak belum tentu bisa. Sehingga penting melatih nawaitu wudu'a. Atau sholat tadi, sholli fardhu itu penting. Kenapa? Karena anak-anak tadi belum bisa meniatkan seperti itu dalam apa? Sehingga kita melatih. Nanti pada saatnya kalau sudah dewasa seperti kita tahu hukum bahwa hakikat niat itu di mana? Kan itu ya. Yang penting di sini. Dan niat itu boleh dengan bahasa apapun sebenarnya. Cuma ucapan nawa itu tadi adalah bagian apa? Pengikraran supaya hati kita itu mengatakan yang demikian tadi. Gitu. Makanya beda posisi antara bismillah dengan apa tadi? Nah, niat kan standar hukumnya kan innamal a'malu binniyat. Kan gitu ya. Karena sah dan tidaknya sesuatu aktivitas itu tergantung dari apa? Motivasinya. Gitu. Oke. Maka di sini disampaikan tidak ada wudhu yang sempurna. Lek maknane ngono. Nanti kalau yang jenengan orang ngaji kata bahasa la wudhu'a itu dianggap tidak sah wudune, ngono bahaya kan? Lam yadkurismallah, yang mana orang wudhu tapi tidak menyebut bismi, dikatakan tidak sah ya, tidak sempurna. Nah, karena tadi dalam hadis itu kullu amalin la yuktada'u bi bismillahi fahuwa maktub. Setiap amal kebaikan yang tidak dimulai dengan mengucap bismillah berarti kebaikannya apa? Paham ya? Ngerti ya? Oke. Jadi saya bisa nerangin ini. Wa antulhah ibnu Musarrif, wa antulhah ibnu Musarrif, lan saking Tulhah ibnu Musarrif an abi saking bapake Tulhah, an jadi saking bae Tulhah. Ya. Radhiyallahu an qala ngendika sapa jadihi sing paling akhir berarti dari Tulhah, dari ayahnya, dari datuknya, kakeke. Qala ngendika sapa jadihi kakeke Tulhah. Ro'aitu ningali sapa ingsun utawa weruh sapa ingsun. Ro'aitu ningali sapa ingsun utawa weruh sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek weruh piye? Yafsilu halih misah sinten Kanjeng Nabi. Yafsilu halih misah sapa? Nah, fa'il asline sapa? Kadang nak Kanjeng Nabi ra pas. Yafsilu halih misah sinten Kanjeng Nabi, tapi nak jenengan maknane ya fa'il sapa fa mawon. Tapi nak pas maknane macake awake dhewe maca sapa Kanjeng Nabi kurang gregete ati kurang pas. Yafsilu halih misah sinten Kanjeng Nabi, yafsilu halih misah sapa Kanjeng Nabi. Yafsilu halih misah sinten Kanjeng Nabi bainal madmadati ing dalem antarane kekemu. Bainal madmadati ing dalem antarane kekemu wal istingsaki lan antarane apa wingi ngirup apa banyu irung ya nyesep sing enak wal istingsaki lan nyesep banyu irung nih hadisnya. Jadi kemarin kan prakteknya nyesep banyu irung boleh satu ambilan untuk mulut dan hidung. Tapi kalau menggunakan standar hadis ini dari Tulhah itu Rasulullah antara berkumur dengan memasukkan air ke dalam hidung itu apa? Bisa. Berarti kumur dulu 3 kali, baru masukkan 3 kali. Gitu. Jadi menggunakan air yang berbeda, tidak satu cauan untuk mulut dan hidung. Tapi hukum tadi ada yang mengatakan tadi ya kadang akhirnya ya sudah mau ikut yang mana mau diperbolehkan semua. Kadang yang jenengane kemuthok sing irunge lali ya. Aneh ya.
Ahroja ngetokake ing hadis sapa Abu Dawud bi isnadin dhaif kelawan isnad sing lemah. Wa an Ali lan sanging Ali radhiyallahu an fi sifatil wudu ing dalem mertelake utawa nyifati wuduke Kanjeng Nabi fi sifatil wudu ing dalem mertelake utawa nyifati wudune Kanjeng Nabi summa tamat madha nuli kekemu sinten Kanjeng Nabi summa tamat madha nuli kekemu sinten Kanjeng Nabi wastangsara lan buang ya Bang. Nyipratno ya, nyipratke wae. Wastangsara lan nyipratke banyu irung sinten Kanjeng Nabi. Wastangsara lan nyipratake banyu irung sinten Kanjeng Nabi salasan kelawan telu. Oh berarti kemune ping telu masuk dalam hidung juga berapa? 3 kali. Yumat midu kekemu sinten Kanjeng Nabi, yumat midu kekemu sinten Kanjeng Nabi, wayang suruh lan nyemprotno sinten Kanjeng Nabi nyemprot masuk ke air dalam hidung. Wayang suruh lan nyemprotno sapa Kanjeng Nabi minal kafi saking epek-epek, alladzi yaqudu kang ngalap sapa Kanjeng Nabi minhu saking kaf almaa ing banyu. Jadi prakteknya kalau sahabat tadi satu ambilan untuk mulut dan untuk hidung. Nah yang atas tadi air untuk hidung sendiri, air untuk mulut sendiri. Wis monggo pemalah nanti silahkan, enggak usah nyek-nyekan oleh kabeh. Ya akhraja ngriwayatake ing Kanjeng Nabi ing hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i wa an Abdillah ibnu Zaid lan saking Abdillah ibnu Zaid fi sifatil wudu ya radhiyallahu an fi sifatil wudu ing dalem mertelake atau nyifati wudune Kanjeng Nabi fi sifatil wudu ing dalem mertelake sifat wudune Kanjeng Nabi summa adkhala nuli manjengake sinten Kanjeng Nabi yadahu ing tangane Kanjeng Nabi pamat madha mangko nuli kekemu sinten Kanjeng Nabi wastang sangka lan nyerot banyu irung sinten Kanjeng Nabi mingkafin saking epek-epek wahidin kang siji ya yaf'alu hale agawe sapa Kanjeng Nabi dalika ing mengkono pamat madha ila akhirih salasan kelawan telu mutafaqun alaih nih. Jadi satu ambilan untuk mulut dan hidung dan Rasulullah lakukan sebanyak berapa? 3 kali. Ya. Wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu an qala ngendika sapa Anas ro'a ningali sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ningali sapa rajulan ing wong lanang iku wa fi qadamihi lan ing dalem delamaane rajul mislu dufri utawi padane kuku lam yusib kang orang ngenani hu ing dufur apa alma'u banyu pakola mangko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi irji balenana sapa sira
irji balenana sapa sira fa ahsin mongko agawe bagus sapa sira fa ahsin mongko agawe bagus sapa sira fa ahsin mongko agawe bagus sapa sira wudu aka ing wudu aka ing wudu sira akhraja ngetokake ing hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Jadi dalam hadis ini dikatakan pernah suatu saat Rasulullah melihat seseorang yang menjalankan wudu, tapi di kakinya tadi ada ya sebesar kuku yang tidak kena air. Coba bayangin, sebesar kuku yang anggota tubuh kakinya tadi tidak kena apa? Air. Pada saat Rasulullah melihat orang yang wudu di kakinya tadi sebesar kuku tidak kena air, maka Rasulullah bilang sama orang tadi, irji fa'ahsin, ulangi wudumu dan perbaiki wudumu. Surah apa? Oh berarti kalau anggota wudu yang sudah ditentukan tadi ada yang tidak kena air, berarti wudunya tidak sah. Berarti wudu itu harus semua anggota yang menjadi rukun tadi harus kena apa? Jadi muka, kemudian tangan, semua ya. Makanya kalau pakai jam ini masih tidak lepas gitu, atau kemudian rambut ini tadi dan kaki penyakit. Makanya dulu itu sampai saya masih kecil, belum seusia jenengan masih SD itu bab ini sudah diterangkan. Sampai-sampai itu kami punya sifat ragu terus. Andaikan ada tangan kita kena tutup, kan itu ya. Tutup bidang itu kan kadang kita sulit. Itu berarti kan terhalang air itu untuk kena. Kemudian kayak tip ek itu oh sing tangan yang cocok sing kuwi nek anu tembus kuku masalah kan gitu ya. Ini dan lain sebagainya. Makanya akhirnya kan permasalahannya ketato dan lain sebagainya. Ya. Ini makanya anggota wudu ini semua harus apa? Kena. Nah, kalau ada sedikit yang tidak kena, maka wudunya dianggap apa? Tidak sah. Oke, di sini katakan kon ngulangi, kon ngapi-ngapi. Lu penting wudu itu. Sah dan tidaknya sholat itu tergantung dari apa? Wudu. Nah, saya kira kita tidak bisa wudu dengan baik, ya mohon maaf. Sekhusyuk apapun sholat berarti sholatnya tidak. Jadi permulaannya di sini. Permulaan sah dan tidaknya sholat itu dari wudu itu sendiri. Oke. Jadi bahasa kita jangan pernah main-main dengan wudu. Wa anhulan saking Anas radhiyallahu an, Ya. Qala ketika sapa Anas. Nah, dalam redaksi yang lain itu ada kata-kata qala. Nah, kene nanggonku langsung kurung buka. Ya ada kata-kata nikola, gak ngerti namanya jenengan. Karena dalam redaksi yang lain ada kola. Karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iku yatawadau. Ya. Wudu sinten Kanjeng Nabi, iku yatawadau wudu sinten Kanjeng Nabi bil mudin kelawan banyu sakmut, Ini sudah dibahas ya. Wa yaghtasilu lan siram sinten Kanjeng Nabi, bisoen kelawan banyu sakso ya, bisoen kelawan sakso ila khamsati amdatin temukos perlima mutafakun alaih hada mutafakun alaih wa an Umar lan saking Umar radhiyallahu an qala ngendika sinten Umar qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma minkum ora iku saking sira kabeh ya ma minkum min ahadin Mamingkum ora iku setengah saking kei setengah kan bakdun aja. Maminkun ora iku setengah saking sira kabeh min ahadin saking wong suwiji utawi wong suwiji
min ahadin tai wong suwiji min ahadin tai wong suwiji ya tawadhu kang wudu sapa ahad ya tawadhu kang wudu sapa ahad wayusbihu mongko nuli nyempurnakake sapa ahad wayusbihu mongko nuli nyempurnakake sinten ahad ya al wudu'a ing wudu summa yaqulu bar semono ya jadi tidak ada salah satu di antara kalian yang berwudu dengan cara menyempurnakan wudu. Nah, bahasa Indonesianya ngono. Ya, mamin minkum min ahadin yatawadau fayasbil wudu. Tidak ada salah satu di antara kalian yang menyempurnakan wudunya. Setelah dia menyempurnakan wudu, summa yaqulu sakbare sempurna wudune, summa yaqulu mongko nuli ngendika sapa ahad, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Berarti doa sehabis apa? Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Minimal sampai wa asyhadu anna Muhammadan rasuluh. Jadi asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi beda, minimal sampai itu. Ya. Nah, jangan biasanya ditambahi Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas. Minimal itu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu. Kalau ini panjenengan lakukan illa futihat kejaba angin den buka. Nah, ya munafi ana nafi dadine musbat. Paham toh nang awal kan nafi ya. Manya itu nafi ya. Oh. Ora kumpul ora iki dadine yo malahan. Ora kena ora berarti kan kudu. Ya, nafi ketemu nafi itu dadine musbat, harus malahan. Hukumnya tetap. Nah, nafi siji tok memang tidak. Tidak dan tidak itu malah yo. Ora kena ora. Tidak boleh tidak. Itu kan berarti harus. Illa angin dan apa illa futihat angin den buka illa futihat kejaba den buka. Nah, enak nek kayak kejaba illa futihat kejaba angin den buka illa futihat kejaba angin den buka lahu keduwene ahad. Nak sing asyhadu alla ilaha illallah gak usah diartike ya ngerti sana. Asyhadu alla asyhadu nyaksani sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah illa illallah kejaba Allah wahdahu alih ijene Allah atau sijine Allah la sarikala ora ana kang nyeketokake lahu maring Allah wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan rasule Allah illa futihat kejaba angin den buka lahu keduwene ahad apa abwabul jannah pintu-pintune surga apa abwabul jannah pintu-pintune surga as-samaniyatu kang 8 as-samaniyatu kang 8 yadkhulu kang bakal manjing sapa ahad yadkhulu kang bakal manjing sapa ahad yadkhulu kang bakal manjing sapa ahad min ayyiha saking endi-endine abwabal jannah kuwi min ayyiha saking endi-endine abwabal jannah saa kang karep sapa ahad atau kang kersa sapa ahad. Setiap orang yang melakukan wudu dengan sempurna dimulai dengan bismillah, cuci tangan, ya, kemudian berkumur. Setelah berkumur ing pingsak, masukkan air dalam hidung. Baru itu basuh muka. Setelah basuh muka, basuh kedua tangan, tangan kanan, tangan kiri. Setelah itu rambut cukup sekali kemarin, ya sunai pisan, tetelu monggo. Kemudian telinga, ya 3 kali. Setelah itu kaki 3 kali kanan, 3 kali kiri. Sehabis itu baca doa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Minimal di atas. Maka orang yang mau membaca doa sehabis wudu, ya kata Rasul, dibukakanlah baginya 8 pintu surga dan setelah itu dia dipersilahkan masuk melalui pintu yang mana dia kehendaki. Hebat ya. Ono sing protes mungkin. Nah, anak ora iku. Ya Allah, ya. Oke.
akhraja ngetokake ing ate sapa Muslim Imam Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa zadalan nambahi sapa Imam Tirmidzi. Ah ini ana tambahane dungane mau maksude Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Allahumma duh Gusti ij'alni mugi-mugi dadekake tuwani ing ingsun. Allahumma duh Gusti ij'al mugi-mugi dadekake tuwani ing ingsun minat tawabina saking kawula kang tobat-tobat waja'alni lan mugi dadake tuwani ing ingsun minal mutahhirina saking kawula kang suci-suci utawa kang resik. Nah, tambahane waj'alni min ibadikas sholihin dan masukkan jadikan aku termasuk bagian orang-orang yang saleh. Oke, jadi akhir dari bab tentang wudu ini ditutup dengan doa akhir dulu. Ya sudah, saya harus ngerti caranya ya kudu dipraktekke. Sederhana aja ya. Ini landasan hukumnya itu tadi. Babul masih alal khufain. Ana sing takoke sik, Rum. Hubung sik bab wudu, sesuk wis ilang dong ora ana bab wudusan. Heeh. Batas minimal niat wudu. Memang dalam konsep fikih yang disebut niat itu kan qasdu syai'in bi fi'lihi, menyengaja sesuatu menyengaja sesuatu bersamaan dengan melakukan. Itu namanya apa? Niat. Sehingga ya sudah kita punya bahasanya definisi dengan komitmen tadi qasdu syai'in fi'li, menyengaja sesuatu dengan melakukan aktivitas. Sehingga kan bedanya niat itu kan beda dengan azam. Sehingga kita tidak bisa. Tapi orang yang lain yang biasanya tidak ngaji gini, jeneng aku kok ngomong wis niat kok kira gitu. Tapi saya bisa membuktikan belum tentu dari rumah itu niat. Soalnya gini, contoh umpama kita dari rumah mau ke masjid, niatnya pengen tapi kan baru dari rumah sini kan belum disebut sholat toh. Yang disebut sholat kan mulai dari apa? Takbiratul ihram toh. Nah, sekarang ada orang yang beranggapan sementing wis mangkat niat, berarti niatnya pengen sholat. Tapi sekarang andekan aja pada saat Anda berjalan mau ke masjid ternyata ada teman yang baru datang. Teman konco suwene jenengan. Wah akhirnya apa? Teko. Ora sida nang masjid, jak mlebu omah ngobrol sih. Berarti kan belum sholat ya? Apakah itu sudah disebut niat? Itu azam baru keinginan. Makanya Imam Syafi'i menyampaikan yang disebut niat itu ya bersamaan dengan melakukan aktivitas. Sehingga niat itu kalau dalam wudu sekarang dilihat aktivitas yang mana? Aktivitas yang merupakan rukun. Bukan yang sunnah. Yang apa? Rukun. Sekarang rukun dari wudu tadi mana? Muka. Iya kan? Yang pertama kan muka. Sebelum tangan dan lain-lain. Sehingga naruhnya niat itu yang bagus itu pada saat membasuh apa? Muka. Cuma kadang biasanya panjenengan sudah cuci tangan, sudah nawaitul wudu, kan gitu. Itu cuma pengen lesan bantu nanti dalam basuh muka hati mengucapkan apa? Nawaitul wudu. Nah, batasannya bagaimana? Saya niat wudu karena Allah itu sebenarnya sudah boleh. Tapi jenengan biasanya menyempurnakan nawaitul wudu'an ada lirafil hadasil asghari. Saya wudu untuk menghilangkan hadas kecil kan gitu ya. Fardhu lillah kita silakan. Jadi mau dikatakan saya niat wudu karena Allah itu sudah boleh. Karena memang wudu itu ya fungsinya menghilangkan hadas tadi. Wudu bukan hadas besar tapi hadas kecil. Nah, besar kan mandi. Sebenarnya boleh nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Tapi karena kita sudah terlatih nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar. Saya niat wudu untuk menghilangkan hadas kecil fardhu lillahi ta'ala. Jadi dalam hati pada saat basuh muka mencapai. Jadi batasan minimal saya niat wudu kan. Tapi cara memulainya pada saat apa? Itu yang paling baik. Boleh enggak mulai dari kumur-kumur? Ya monggo. Sebenarnya boleh juga. Gitu. Makanya kadang kan ada perselisihan rukunnya yang pertama niat, yang kedua ini. Padahal niat dengan aktivitas itu kan bareng kan. Yang mana yang duluan kira-kira? Kan enggak. Tapi ya
bahasanya itu nak bahasa pengetahuan ya harus ngono dibedakake sik ya niat sik ya sik kan gitu ya. Kenapa? Karena innamal a'malu. Jadi batasannya. Ada lagi? Paham? Apa sidik ya? Babul masih alal khufain. Ai hada utawi iki kitab iku babul masih iku bab mertelakake ngusap alal khufaini ing atase muzah loro. Iku bab mertelakake ngusap alal khufaini ing atase muzah loro. Muzah tadi apa? Sepatu. Anil Mughirah ibnu Su'bah radhiyallahu an qala ngendika sapa Mughirah kungtu ana sapa ingsun iku ma'an nabi sertane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Fatawadha'a mangkon nuli wudu sinten Kanjeng Nabi. Ya. Fa'ahwaitu li anzi khufaihi mangkon nuli apa ya kan? Papan itu mukitu biadin. Berarti muditu biadin itu maksudnya ngene lho. Rasul wudu terus Mughirah ki dingklo pengen nyopot sepatune. Ya. Li ingza apa? Li angzia ya. Li angzia ya. Jadi apa kan? Ahwe itu ki nunduk itu sejune iki. Fa ahwe itu mongko nuli nundukake sapa ingsun ngono wae lah. Nunduk. Jadi sing nunduk ki Mughirah. Ya. Li angzia krana nyopot sapa ingsun hufaihi ing sepatu lorone Kanjeng Nabi. Miringake. Nundukake sing apik yo. Pengen jadi Mughirah langsung pengen nyopot. Nek wong nyopot sepatu kan berarti kan wong ndodok to kan. Pakola mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi, dak ninggala sapa sira huma ing khufaihi. Aja wis gak usah. Nanti kita gitu ya. Fa ini mongko sak temening ingsun jarene Kanjeng Nabi, fa ini mongko sak temening ingsun iku adkhaltu manjingake sapa ingsun huma ing khufaihi tahirataini hale suci karone famasaha tahirataini hale suci karone famasaha mangko nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi alaihima ing ngatasé khufaihi mutafaqun alaih. Jadi pernah suatu saat Rasulullah mau berwudu, nah, mindset Mughirah itu sedang wudu nanti kan kakinya apa? Dibasuh. Akhirnya dia pengen melepas sepatunya Rasul sambil membungkukkan badannya tadi. Ya. Ngerengkeh. Jadi nundukake ya. Nunduk ya, ngerengkehake. Nak nunduk iki kok bahasa Indonesia.
ngrungguhake, ngrenggehake. Jadi dia menundukkan badannya untuk melepas apa? Sepatunya Kanjeng Nabi. Nah, dalam saat seperti itulah, situasi seperti itu Rasulullah dawuh tidak usah. Kan dia mengira memang khidmah dengan Nabi. Mengira tidak usah. Sebab apa? Fa inni adkhaltuhuma ala khuffaihi adkhaltuhuma tahirataini. Karena pada saat saya sebelum menggunakan sepatu, kaki saya itu sudah dalam keadaan suci. Berarti saat membasuh muzah itu berarti sebelum Anda memakai sepatu sudah berwudu. Paham ya? Wudu sik, baru itu sepatunya tinggal. Mau catatannya sepatunya tadi orang tembus apa? Air. Ya, nah, tembus air ya sia-sia dong. Ya, kemudian di atas mata kaki, gitu Pak. Kemudian, nah dulu kan biasanya sepatunya nak musim dingin kan wah padat banget. Wah, kok kulit kok anu jatuh wayar ini kuat kayak. Nah, akhirnya tadi dia tidak bepergian kan boleh 3 hari 3 malam. Ya. Tidak melepas ini muzah. Tapi nak perjalanan apa? Mohon maaf kalau tidak pergi itu adalah sehari semalam. Di rumah itu sehari apa? Semalam boleh tidak melepas. Tapi hari yang kedua dilepas, wudu sene sempurna lebok kene untuk sehari semalam lagi. Tapi nak dalam perjalanan bepergian itu 3 hari 3 malam. Nah, wis saurunge nggo sepatu wis wudu sik, sempurna wudune, bar itu masuk nang sepatune sikile, kan ngono ya. Dilebokke nang sikile, sikile dilebokke nang sepatu. Dan nanti pada saat perjalanan atau pas di rumah kemudian zuhur kok ternyata wudunya batal. Dia kan mau sholat zuhur harus apa? Nah, wudunya untuk sholat zuhur itu tidak harus melepas sepatu. Paham ya? Berarti catatan boleh mengusap muzah itu berarti sebelum kaki masuk ke dalam sepatu dia sudah wudu. Akhirnya nanti untuk yang wudu sholat zuhur tinggal biasa pada saat basuh kaki sepatunya tidak usah dilepas, ambil air usap napasnya aja. Itu biasanya praktek tentara-tentara. Tentara-tentara itu kayak laskar nak haji umroh itu kan dia pas pagi sholat langsung wudu tapi tidak ngelepas apa? Kesuwen nang wangelan sepatune ngono kae kau digede. Talanane anu lah itu lainnya untuk memberi kemudahan. Sholat pakai sepatu wudu. Paham ya? Nah, jadi jangan dipermasalahkan nanti. Wah, yang penting catatannya ya sepatunya tidak menginjak najis tadi. Nah, menginjak tanah itu suci. Gitu. Yang penting kan sholatnya orang nang keramik, orang nang enekan iki. Sajadah ya orang lain goro-goro sajadah itu. Nah dulu kan masjid depan gitu kan bisa. Oke. Kan di sini Kanjeng Nabi bilang wes tinggal tidak usah wong soalnya saya sebelum masukkan kedua kaki saya di muzah tadi saya sudah dalam keadaan apa? Bersuci. Oke. Wali arba'alan iku kedua Imam papat ilan Nasai kejaba Imam Nasai anna Nabi dawuh anna Nabi. Ana Nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku masa ngusap sinten Kanjeng Nabi iku masa ngusap sinten Kanjeng Nabi a'lal khufi ya a'lal khufi ing arah dhuwure muzah a'lal khufi ing arah dhuwure muzah wa asfalahu lan ngisore muzah wa asfalahu lan ngisore muzah wa fi isnadi dhafun. Tapi dalam sanadnya ini dikatakan lemah satu redaksi yang diusap ya atas ya apa? Oke. Wa an Ali lan saking Ali radhiyallahu anhu qala annahu sak temene Ali ku qala ngendika sapa Ali laukana lamun ana apa adinu agama iku biroi kelawan pendapat atau pemikiran. Jadi kalau agama itu menurut pemikiran ya bukan karena sami'na wa ata'na. Agama itu kalau bahasanya itu adalah karena pemikiran kita, imajinasi kita umpama ya. Iso gawe dhewe lah bahasanya. Maka menurut sahabat Ali laukana lamun ana apa adinu agama iku biroi kelawan pendapat lakana mongko yekti ana apa asfalul khuf ngisore muzah
apa asfalus hub ngisor Musa iku aula luweh apik bil mashi ya kelawan den usap bil mashi kelawan den usap min a'lau tinimbang dhuwure hub min a'lau tinimbang apa dhuwure hub. Jadi nak menurut hal gini, andaikan agama itu secara logika boleh punya pendapat sebaiknya itu yang bawah Musa itu lebih diprioritaskan untuk diusap daripada apa? Yang atas. Logikane ngono. Masalahe sing greget sing ngisor. Nah, agama boleh pendapat tadi loh, ya. Tapi di sini wakot ra'aitulan teman-teman ningali sapa ingsun, ya. Aline mau, ya sahabat Ali, ningali sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu alaihi musab sinten Kanjeng Nabi yamsahu alaihi musab sapa Kanjeng Nabi ala zahiril khufaihi ing ngatasé dohire utawa dhuwure sepatu lorone Kanjeng Nabi. Jadi makanya pendapat Ali ini yang paling kuat tadi. Kalau yang atas bawah suruh musab tadi lemah tadi. Nah, pendapat Ali inilah yang jadikan bi isnadin hasan. Sehingga yang lebih diprioritaskan yang A. Jadi andai kan agama itu menurut logika, jadi kudunya sing dibasuh malah sing ngisor gitu. Tapi yang saya lihat pada saat Rasulullah membasuh khuf itu justru yang diusap cuma atasnya saja. Inilah yang disebut sunnatullah, ya, itba Nabi, mengikuti Nabi. Memang kadang ya mentok, anjirnya tidak bisa protes atau apa, ya. Ini karena memang agama itu kan ada yang desain sendiri. Nah, menurut Ali profesor, karena Ali kan memang orang yang cerdas, babul ilmi tadi. Segala sesuatu kan dianalisa. Gitu. Tapi nyatanya ya aku weruh Kanjeng Nabi kok dhuwure tok, ya aku berarti ya nirune kuwi tok. Nah, disinilah yang akhirnya disamakan. Iman itu harus sami'na wa ata'na. Kan lho maksudnya, paham ya kan? Jadi tidak semuanya orang itu harus rasional dulu. Kalau rasional tidak bertentangan dengan agama itu bagus dan itu yang harus kita cari, gitu loh, yang harus kita cari. Tapi kalau memang sudah kayak kemarin, jadi logikanya nak basuh ping 7 nggo debu. Tapi kan andikan sekarang zaman sudah modern kok ya diganti sabun. Kenapa enggak itu? Enggak, karena itu mengikuti apa? Rasul. Gitu. Oke. Ahroja ngetokake ngati sapa Abu Dawud bi isnadin hasan kelawan isnad sing apik ya wallahu a'lam. Ngantuk ya. Ana tanggalnya? Oke. Besok mulai musah ya. Khufah. Maslul khufah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.